วัสดีค่ะ สวัสดีครับ I am Sunanpan Rotjan and I would like to welcome you to our Meditation for Peace program. And today I would like to introduce our new MC. Thank you. สวัสดีครับ My name is Zhenya Vashuk and I'm very pleased to be a part of this program. And how are you, Khun Chananporn? I heard that you went to Bhutan. How was it there? Yes, I went to Bhutan last week. It was wonderful as always. Bhutan has sort of become a favorite getaway for me and my family. But what really made this particular visit very special is that it was my birthday last week and I was blessed by His Holiness J. Khenpo, the Sangharaja of Bhutan. And there were a lot of opportunities for merit making when we were there. So it was extremely fruitful. How about you? I recently went to India and visited the major places of the Lord Buddha's life. I was very touched by the experience and it gave me such a good feeling to see and be in those places where he taught and walked with his followers. So I wish to everyone, one time in life to visit this place. And the most important, the place in Bodh Khai, the Bodhi tree. Yes. Because meditate there with practicing technique of Dhammakaya. It was very deep. I cannot explain by words how deep it was. And so many people, I can see in their eyes such a great benefit of their practice. Yes, that's wonderful. Well, the Lord Buddha was a great teacher, and his teachings are still current today, even though over 2,500 years have passed. He left us his most important teaching in meditation. It's a way to purify our minds in order for us to come back for a better life in our next lives. Then we should now join the meditation session with the most venerable Lompo Tamachia. Let's start the meditation together.หลับตาของเราเบาๆคลอดลูกพอสบายๆคล้ายกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางหลับสบายผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายเราตั้งแต่ศีรษะเลื่อยมาเลยใบหน้าศีรษะลำคอให้ผ่อนคลายบ่าไหล่แขนทั้งสองฝ่ามือถึงปลายนิ้วมือให้ผ่อนคลายร่างกายตั้งแต่ลำตัวสะโพกขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้านะจ๊ะให้ผ่อนคลายให้หมดทั้งเนื้อทั้งตัวสำรวจตรวจตาให้ดีขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีเนี่ยเลือดลมจะได้เดินได้สะดวกนะจ๊ะผ่อนคลายทุกจุดแล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่น
ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างๆไม่ผูกพันกับคนสัตว์สิ่งของใดๆทั้งสิ้นทำประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลกไม่เคยมีเครื่องผูกพันเลยทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งสิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเล่าเรียนหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะปล่อยวางให้หมดนะจ๊ะเพราะเราก็รู้อยู่จากการศึกษาคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตล้วนต้องผุต้องพังหมดเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็เสื่อมสลายหายไปทุกสิ่งล้วนไปสู่จุดสลายไม่ว่าร่างกายของเราหรือของใครเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มก็ต้องไปสู่จุดสลายมันเดินทางมาจากในไร่แล้วก็เข้าสู่โรงงานมาร้านค้ามาถึงตัวเราเดี๋ยวมันก็ลงไปที่ถังขยะมันต้องผุมันต้องพังกันทั้งนั้นแหละร่างกายเราเป็นอย่างไรสิ่งห่อหุ้มร่างกายของเราที่อยู่อาศัยลดลาตึกรามบ้านช่องผู้คนแม้กระทั่งโลกใบนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ต้องเสื่อมสลายไปนี่คือความจริงแท้ซึ่งเราควรจะนึกสักนิดหนึ่งก่อนเรานั่งสักนาทีหรือ2 นาทีนะเพื่อใจของเราจะได้ไม่ต้องไปผูกพันกับสิ่งที่ไม่มีสาระแก่นสารมันจะได้ปลดต้องปล่อยวางมันจะช่วยทำให้เราฟุ้งน้อยจนกระทั่งมันไม่ฟุ้งมันจะปลดมันจะปล่อยมันจะวางไปเลยแล้วก็คิดว่าเราก็ต้องตายวันนี้เวลานี้เรายังมีชีวิตอยู่เรายังรักษาลมหายใจเข้าออกได้แต่พรุ่งนี้มะรืนนี้เราไม่ทราบเพราะฉะนั้นเราจะเตรียมตัวของเราอย่างไรดีเนี่ยที่เราจะมีสรณะที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงได้ซึ่งตอนนี้เราได้รับทราบแล้วว่าพระรัตนตรัยเท่านั้นแหละคือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราสิ่งอื่นไม่ใช่เรายังมีความรู้อีกว่าท่านอยู่ในกลางกายของเราตรงศูนย์กลางกายฐานที่7กลางท้องเหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือแล้วก็เราก็ยังมีความรู้ว่าเราจะเข้าถึงท่านได้นั่นแหละต้องอาศัยใจเนี่ยหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างสบายๆต้องหยุดต้องนิ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็
นำใจเนี่ยกลับมาที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7ซึ่งมีจุดเริ่มต้นที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวเพราะฉะนั้นตอนนี้จึงอยู่ที่ว่าทำอย่างไรใจจึงจะหยุดจะนิ่งได้หยุดกับนิ่งอย่างนี้เนี่ยเราสามารถทำกันได้ทุกคนถ้าเราเป็นคนปกติธรรมดาสุขภาพร่างกายและจิตใจเราแข็งแรงสมบูรณ์ถ้ามีความเพียรแล้วก็ทำถูกหลักวิชาเราก็ต้องเข้าถึงกันอย่างแน่นอนไอ้ที่เข้าไม่ถึงเพราะว่าทำไม่จริงไม่ต่อเนื่องแล้วก็ไม่ได้ถูกหลักวิชาใจเนี่ยเราต้องฝึกบ่อยๆประคับประคองบ่อยๆให้อยู่ภายในตัวเราให้ไปคลอเคลียร์นวลนีอยู่ที่กลางท้องที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7ลืมตาเดี๋ยวถ้าเรามีบริกรรมนิมิตเป็นที่ยึดที่เกาะของใจมันก็จะง่ายกว่าในการที่เราไม่ได้นึกนิมิตเพราะฉะนั้นถ้าในอริยบทอื่นแล้วก็ตรึกถึงดวงใสหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆหรือตรึกถึงองค์พระแก้วใสๆหยุดอยู่ในกลางองค์พระแก้วใสๆถ้าเรามั่นใจว่าไม่ฟุ้งหรือเราพยายามนึกแล้วมันไม่ออกนึกแล้วปวดศีรษะมึนตึงก็วางใจนิ่งเฉยๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7แต่ก็ไม่ต้องกังวลฐานที่ 7มากเกินไปเอาว่าอยู่ในบริเวณกลางท้องแล้วก็ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังเรื่อยไปเลยให้เสียงคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้องของเราเป็นเสียงที่ละเอียดอ่อนที่เราไม่ได้ใช้กำลังในการท่องคล้ายๆกับดังออกมาเองเหมือนบทสวดมนต์ที่เราคุ้นเคยทำอย่างนั้นเรื่อยไปเลยจนกว่าใจเนี่ยมันจะหยุดมันจะนิ่งเลยอย่าไปท้อกันซะก่อนนะลูกนะอย่าไปท้อถ้าท้อแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราถอยห่างออกจากความดีออกห่างจากศูนย์กลางกายฐานที่ 7ซึ่งจะทำให้กิเลสหรือพยามารเนี่ยได้โอกาสได้ช่องแทรกเข้ามาได้เมื่อเรามาเกิดเพื่อการนี้เนี่ยเพื่อหยุดเพื่อนิ่งเพื่อเข้าถึงพระรัตนตรัยเพื่อเข้าไปสู่ภายในเรียนรู้ความรู้หรือชีวิตภายในเราก็ต้องฝึกหยุดฝึกนิ่งกันไปในทุกอริยาบถไม่ว่าจะนั่งนอนยืนเดินก็ทำไปเรื่อยๆอย่าไปนั่งฟุ้งยืนฟุ้งเดินฟุ้งหรือนอนฟุ้งอย่าไปอยู่อริยบทเหล่านั้นฟรีๆต้องตรึกไปเรื่อยๆเพราะเรายังเป็นผู้ฝึกหัดใหม่ใจมันยังไม่มั่นคงมันยังไม่ตั้งมั่นมันยังโลเลอยู่เดี๋ยวอยู่ภายในเดี๋ยวออกไปภายนอกแต่มักจะออกไปภายนอกมากกว่าเพราะว่าชีวิตประจำวันเราเนี่ยมีการนำมาหากินพบปะผู้คนชีวิตถูกหล่อหลอมด้วยสิ่งที่หยาบด้วยสิ่งภายนอกใจก็จะต้องถูกดึงออกไปสู่ภายนอก
ดังนั้นเราก็ต้องหมั่นดึงกลับเข้ามาสู่ภายในฝึกกันไปบ่อยๆแม้ว่าเราจะมีความรู้สึกว่าเหมือนไม่ก้าวหน้าเหมือนกับว่าเราไม่ได้อะไรแต่ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นทุกครั้งที่เราหลับตาแล้วก็เก็บใจไว้ในกลางกายสมาธิจะถูกสั่งสมกันไปทีละเล็กทีละน้อยอย่างที่เราไม่รู้สึกตัวเลยว่าเราเกิดความเจริญรุ่งเรืองเกี่ยวกับเรื่องสมาธิแล้วเมื่อเราลดน้ำต้นไม้ที่โคนต้นวันละขันวันละกระป๋องต้นไม้ก็เจริญเติบโตขึ้นทีละเล็กทีละน้อยเราแยกไม่ออกหรอกว่าวันหนึ่งเนี่ยมันโตขึ้นวันละกี่เซนแต่ถ้าหากเรายังทำอย่างนั้นต่อไปไม่ช้ามันก็จะมีดอกมีผลตอบแทนเราการหลับตาทำสมาธินี่ก็เช่นเดียวกันใจจะถูกฝึกให้หยุดนิ่งอยู่ภายในจะถูกยกให้สูงขึ้นจะถูกกรองถูกกลั่นให้ใสให้สะอาดให้บริสุทธิ์ขึ้นเราจะเริ่มนิ่งขึ้นแม้ว่าเริ่มต้นจะนิ่งสักนาทีหนึ่งนะมันก็เป็นรางวัลสำหรับการให้โอกาสกับตัวเราเองทำความเพียรอย่างถูกหลักวิชาจากครั้งละ1 นาทีเนี่ยมันก็จะค่อยๆเพิ่มพูนไป2 นาที3 นาทีมันก็ขยายเวลาเพิ่มขึ้นเราได้เดินไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลาลุกหน้าเข้าไปเรื่อยๆก็เท่ากับว่าเราใกล้ไปสู่จุดหมายปลายทางเข้าไปเรื่อยๆเพราะนั้นเราหยุดใจไปหยุดนิ่งๆฝึกไปเรื่อยๆอย่าไปท้ออย่าไปฮึดฮัดเอาจริงเอาจังเกินไปให้ทำใจหลวมๆเหมือนเราสวมเสื้อผ้าหลวมๆกันนะประคองไปเรื่อยๆประคองใจไปภาวนาสัมมาอรหังให้มันติดไปจนกระทั่งเราเก็บเอาไปฝันอย่างนั้นตื่นหลับฝันมีแต่คำภาวนาที่มันติดไปจนกว่าจะถึงจุดที่ถึงฝั่งของสมาธิแล้วเห็นดวงใสแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้คำภาวนาต่อไปดังนั้นในช่วงนี้นะจ๊ะเราฝึกให้ใจวางเบาๆค่อยๆประคับประคองวางเบาๆนึกถึงของใสๆเป็นดวงหรือองค์พระใสๆเทียบเคียงกับความใสของสิ่งที่เราเคยเห็นนั่นนะใสของกระจกของน้ำหรือของเพชรหรือความใสสว่างของดวงดาวในอากาศเราก็ค่อยๆนิ่งๆแต่อย่าเผลอกดลูกในตาไปดูนะจ๊ะอย่าเผลอทำนิ่งๆนิ่งๆอย่างเดียวให้ใจได้สัมผัสกับความนิ่งในสมบูรณ์หยุดกันนิ่งน่าจะภาวนาสัมมาอรหัง
สัมมาอรหังเรื่อยไปหรือจะไม่ภาวนาก็แล้วแต่ใจเราสมัครเอานะจ๊ะสมัครใจอย่างไรก็เอาอย่างนั้นเราลองทำกันดูผ่อนคลายใจนิ่งนุ่มเบาๆสบายฝึกกันไปนะจ๊ะMeditation helps us to make positive changes in our lives and also bring help for solving all our daily problems and conflicts of life. Yes, if each person's mind is placed at the same and correct position, it will make us feel real happiness and we will have good feelings toward everyone, no matter who they are. There was a person who once asked Lumpur what in order to have good meditation, did they need to believe in Buddhism? Really? What was Lumpur's answer? He said, if you are a human being, it doesn't matter what you believe. You can still practice meditation. Because meditation is universal and it is considered the same as the sun. All of us can see the sun. I totally agree. Because religion is the source of our beliefs since we were born. However, when we can sit, relax, and focus our minds at the center of our body, we can practice meditation easily. Everyone can do it, it doesn't matter who you are. Yes, you're right. What do we have for our viewer to the next episode, Kanchanbon? Well, for the next interview episode, we will continue the interview with Professor J.B. Dasayanaka, the ambassador of Sri Lanka to Thailand. He will share with us the relationship between Sri Lanka and Thailand and how important it is for all of us. Let's hear it. But you see a lot of specific things that we do, and you think that some things that we can just join hands in hand. Some of the project, what you think of each of the project that we do, which one you think we can join together, or which one we need any improvement on our side? Now see, I have come here and have discovered that you have very high organizational skill, getting thousands of people together in a very disciplined way. Now that's I have learned here, because even in small temples in our country it's not that disciplined. They are there for a short while seated, but then after can get this person go all over. But here I see there's more discipline. So I thought that kind of thing, we can get our monks to come here, laymen to come here and watch and see how much discipline there can be. The way of life. Yes. Then of course about books and writings and all that, you see, about how to teach Buddhism in a simple way, so that it can be understood by modern people. You see, Buddhism is not for the old, not for the past. It's for you, for modern people, because that answers all our problems. Now we have so much interest in money and other development, but development has to go with values, not just simple development. It might be combined with values or moral development, spiritual development, not just building bridges and skyways. You need them, but that's not the end of it. It must be accompanied by other kinds of development. So that kind of we have to get from you. Yeah, so there's so much to be learned. It's a lot because I think because Sri Lanka, we know that Sri Lanka are very strong on the face of the belief of Buddhism. Yes. Most of Sri Lanka, and how many percent of people? About 75. 75. Not as many as you. You're only 75. Yeah, but
very strong. I could say stronger than the Thais. Right? There are a number of reasons for that. One is the Buddha himself visited Sri Lanka 3 times. We are closer to India, now you're a little far away. So he could just come. So he came 3 times. So he had been to many places. So we have the highest respect for those places. Then we have the oldest historical tree in the world. In Anuradhapura, the first capital, there's a tree brought from India, and Buddha attained enlightenment under that tree. The original tree is not there in India now. A branch was brought to my country in the 3rd century before Christ, and it is still there. So that became the oldest historical tree in the world. So we have that. So people go and worship that. And in Anuradhapura there are 3 chedis. They were the 3 highest brick buildings in the old world. The 3 pyramids are taller, but they are not of brick. But our chedis were built of bricks. So they were the oldest brick buildings in the old world. Our engineers did it. They're Buddhists who did that. Then at Kandy, now you referred to twice about Kandy here, there is a temple called Temple of the Sacred Tooth. Buddha's tooth is, one of his teeth is there. So during July, we take it out on elephants in a procession and take it back to the temple. And when that happens, it starts raining. So when we want rain, we take the tooth out and bring back. It's a rain-making ritual we have. So if you have any friends here who want to come to Sri Lanka, let them come on that full moon day of Asal. It's called July-August month. Then you can see this parade, and then you can really believe whether it rains or not. Yes, and besides these 3 reasons, anything else that you think that makes Sri Lanka is very strong in Buddhism? Then the monks, of course, the monks have to keep the tradition going. So we have 3 Buddhist sects. One is called Siamese monks. So we have a large, of course, our monks, we don't have a temporary monkhood there. Now in Thailand, a male can be a monk for a short period, maybe 1 week, 3 months or something like that. But we have no temporary kind of monkhood. If you become a monk, you remain a monk till the end of life. Of course you can give up, but then you normally remain a monk. Or if you become a monk early, you give up and then that's the end of it. But no permanent kind of, go in and coming is not there. So we have a lot of monks, and they belong to 3 sects. And one is called Siamese sect, because we got it from you. The high ordination was taken from Ayodhya to Sri Lanka in 1753. We sent some ambassadors to your king in Ayodhya. So the king sent a monk by the name of Upali, who was in Wat Dhammaram there. He went to Sri Lanka and re-established higher ordination, Upasampada. So all the monks are now known as Siamese monks. So Siam is a very popular word in Sri Lanka. Not so much Thailand, but Siam. Your old word for Siam, Thailand is more popular there because of the monks. Now the monks you mentioned today, there are 2 monks who came from Malvata chapter, Siamese monks, they said, Siamese sect, Siam Nikaya. Yeah, we have a very strong Buddhist tradition of monks who keep what the Buddha taught was memorized by the monks, because there were no books at that time, and it was written down for the first time in Sri Lanka. In the 1st century, the writing of the Buddhist script, Tipitaka, was done for the first time in Sri Lanka. So we have in our script the original Buddhist text. So Myanmar, Thailand, all respect us for that. We have the most original form of Buddhist writings. Yes. You think that could be the reason that why make yes, because, so that's why you say your Buddhism is Sri Lankan Buddhism. You say you are Lanka Vamsa. Because we have maintained the Buddhist scriptures in the very pure form.
from the original. So that's why you got it from our country. So therefore you also have high respect for us because we were the only ones who could do the more original kind of Buddhism. So that's very strong. Because since you said Sri Lanka is the one who look at the original kind of this. Yes. Maybe Thailand could join hand, or like Dhammakaya Foundation should join with you too. But you have done another good thing, you know. You have passed Her Highness Princess Kalyani Vardhana. She published or patronized the publication of the entire Tripitaka in English Roman script, a 40-volume set. The Buddhist text, Tripitaka, in Romanized, in the Roman script, published by Dhamma Foundation here. Now that was taken to Sri Lanka and offered to our president and some temples there. So that was done in, so all the Buddhists met in Myanmar about say 40 years ago. And from monks, all Buddhist monks from Theravada countries met there. And they all recited the different versions and agreed at a standard one. The Thai script says this one, Sinhala this one, Myanmar another one. So all put together, they say, all right, let's take this as the precise one, correct one. So that's a kind of authorized version. And that was published by you, by the Thai government, by Dhamma Foundation here. And the patron was Princess Kalyani Vardhana. And that's the thing that I think that is good because it will send it up, what we publish it from Dhammakaya Foundation, Yes. send it to Sri Lanka. Mm. Anything else that you think that we were doing, anything else in the work that we're doing with that we should like Exchange. import to Sri Lanka? Well, why it is to be exchange in terms of monks, exchange of books, exchange of practices. You know, we both have good things, and so let's have more exchanges. Yeah, maybe you will be in. You would like to be involved in the exchanging program. Yes, why not? Yes. But being a Buddhist myself, being the ambassador of Sri Lanka, there are many ways in which I can help you, officially and personally. I was very impressed with His Excellency's view on the Sri Lankan-Thai relationship. He encouraged all good aspects of our country's relationship, and also he has the heart of a giver. The reason he wrote the book about Sri Lanka, because he wants others to understand Sri Lanka as well. It's not just usual everyday knowledge, but it includes Buddhism in Sri Lanka. It made me understand about Buddhism much more better, even though I was not born into Buddhist belief myself. At Wat Prathamakai, he has seen all the monks, temple staffs, and the lay people conduct all the ceremonies with peace, respect, and decorum that he decided he wanted the people in Sri Lanka to be trained like that. You can see that discipline is praised by everyone. Yes, because discipline is one of the training methods of becoming good Buddhists. Yes, it is. Next week we will see how he would like to encourage further cooperation between Sri Lanka and the Dhammakaya Foundation. Now we will hear the sutta from the Lord Buddha's teachings from Venerable Prat Nicholas Thanisaro. He gave this teaching during the International Dhammadayita Ordination Program. This week, we will learn how monks train themselves to increase the awareness of their own minds. There are some basic indicators in meditation which tell us on a elementary level whether we are going in the right direction or not. The first thing about our meditation is that when we meditate, it ought to give us a feeling which is
one which is positive, okay? So if the more we meditate, the more of a headache we get, or the more we meditate, the more awkward we feel, then generally speaking, that means that we ought to be seeking out advice on our meditation, okay? A second thing is that generally, the better our meditation goes, the more continuity we would have in our experience. So let's say that today we are able to see some brightness in our meditation for 5 minutes. Tomorrow we're able to see the same brightness, but now for 15 minutes. That will be a sign of progress in our meditation because the continuity is better than before. Third thing is that the more we meditate, the stiller our minds should become. So more free from thoughts, more free from distractions. So if tomorrow you have less distractions than today, then that is a sign of progress. As for the details of your individual practices, then no person will be exactly the same as another. Some people, they see a lot more things in their meditation than the next person. It doesn't necessarily mean that they are meditating better than the other person. Some people see virtually nothing in their meditation, but their meditation gives rise to more happiness, continuity, and more of a feeling of stability and unification in the mind. So it's not how much you see or what you see which is the crucial factor, but rather about how stable is what you see, how clearly are you able to see it, things like this. So it's also useful, in spite of the fact that each person has a different practice, to be able to share your experiences. And once you start to hear other people in the same group and how they are meditating, you start to build up an overview of where am I in this picture, how do I fit into it. So I hope that is something which you are doing in the other sessions. Are you having the chance to talk about your meditation experiences with the teacher? Yeah? You are evaluating your meditation experiences, right? So hopefully you have group sessions when you are able to share your experience as well. In our tradition, we don't try to keep our meditation a secret. In some traditions they do that, where you only share your experience with your teacher. In fact, it's quite good because you don't have any sort of comparisons between yourself and the next person. But in our tradition, because we have so many people coming to our temple, we tend to share our experience more. And this is useful because it helps us to get some idea about where we stand as compared to people in general. And the idea of that is not to look down on the people who are doing less well than ourselves or to feel jealous of the people who are doing better than us, but rather to have a realistic picture of how we are doing as compared with general benchmarks of meditation, okay? But in the end, we have to compare ourselves to ourselves. And if we are meditating better tomorrow than we are today, then that's something we can feel happy about. But you may feel happy, but please don't feel elated or excited about it. Otherwise, the elation actually may make your progress go away. Yes? Well, some people, they say people who look down on others tend to look down on themselves, and eventually they look down upon by others. And then someone who doesn't look down on others, they tend to be looked on by other people. And I just want to ask, there's some people who can climb up very high in the ladder. There are a lot of people who can be very egotistical, in the end they look down upon. But there's some people who can become continuously so humble. I just want to know how they deal with their ego, because people look upon them as almost like a king, but yet they act like they're Yeah. How do they do that? Well, to look down on other people, this is dangerous. Also, to look down on yourself is dangerous as well. Because the idea of learning about Buddhism is to see yourself as you really are.
And that means that you know your strengths and you know your weaknesses. You know the things which you need to improve upon in yourself. Once you start to get to know yourself in such a way, then you don't rely on other people to come along and praise you and saying, no, you made a really great job, you're a really good guy, you know. You don't need people to come and say that to you anymore, because you know what are the good points about yourself. You also know where your weaknesses lie. So you don't need constant feedback from other people. So you become more or less independent of other people's criticism or praise. And when you're like that, then it is actually quite humbling, because you know what work is that you have to do to improve yourself. So when that's the case, you may find yourself in a position of leadership, but yet you know you're not perfect. And you don't become elated by your position. You don't become drunk on the power. But yet you may be a very humble person, because you know that it's not what other people think of you that matters, but it's what you do, it's what you achieve, and it's how well you can get along with other people that really matters. So having other people show respect to you is no longer the important thing. So it all comes from knowing yourself, and I think this is the real beauty of being able to spend a month training yourself in meditation, for example, because this is the time when you get to find out things like that. And even though you may leave Dhammayada training course and go back to your normal lives, you take that knowledge with you. And even though you maybe go back to being a high-powered businessman or whatever, but you realize that from your time spent being a Dhammayada or whatever, that there's still something more which you need to work on for yourself. So you don't become someone who has that blind spot, or who has become drunk on their own egotism, for example. Yeah, go on. I've got two questions, general questions. The first one is about meditation. Meditation, as far as I can understand, brings you happiness, peace, maybe a little bit more inner wisdom behind you. So my question is that happiness. Does this mean that everybody that meditates are actually miserable people that is looking for happiness? Or perhaps, what if you are already happy? Well, from my understanding of meditation helps a person to build on what they already have. To build on what they already have. If you're a person who is miserable, then meditation may help you to reduce that misery and maybe discover a little happiness in life. If you're a person who is already happy, then it will help you to build on that happiness, because the happiness you have certainly isn't the ultimate happiness. So meditation will help to enhance what you already have. The Buddha's explanation of human nature is that inside us there is happiness, but we tend to not be in contact with that happiness as fully as we should be, because our mind is not subtle and refined enough. So by learning to meditate, then we do return ourselves to that natural state of happiness, which is basically our birthright, but which we don't make very much use of. Okay? But the major teaching of Buddhism also is that our whole life is on the basis of suffering. And suffering comes in many forms, but a lot of it is to do with the fact that we get older, we have more illnesses to suffer from. When we are dying, it's painful and unpleasant. There is things to upset our happiness all along the way of the journey of our lives. So now we may feel complacent that we're relatively happy, but there are times in our lives when that happiness is very hard to maintain. And if we equip ourselves with meditation during the time when that suffering is fairly bearable,
then when we come to the time in our lives when the suffering is less bearable, then we can use that happiness to be better equipped than other people in the street who may not be so adept at meditation as ourselves. The monk's life is very simple and very suitable for the training in meditation because they have no need for unnecessary things. The simplicity of their lives, which provide only an alms bowl, 3 pieces of robes, and then they train themselves according to the Lord Buddha's teaching. Those are the most important things of monastic life. It is the most respectful life. If any man in this world wanted to give himself the most precious gift, it would be for him to be ordained at least once in his life. That person is considered a very lucky person indeed. Yes, by spending your monastic life in the proper way, it will make us understand the real objective of being a representative of the Lord Buddha. This will help show us the right way to act for ourselves and how to avoid all the confusion in our minds. Because of confusion could make our minds so gloomy all the time if we are not careful. By listening to the Lord Buddha's teaching, we can understand more fully that people around us have a big influence on us. So any man who can think about giving a gift to yourself, a precious gift, please try the Tamatayada ordination program, and you will not be disappointed. For anyone who is interested, can contact the Dhammakaya Center in your own country or visit www.ordinationthai.org. Next, we will see how impressive the Dhammakaya Satya is and the first stages of its establishment.พิธีอธิษฐานจิตชิตังเมประดิษฐานองค์พระครบ 200,000 องค์ 28 กรกฎาคม 2542 หลังจากเหล่าลูกพระธรรมผู้มีหัวใจไม่เกี่ยงเคียงข้างไปดุสิตบุรีทุกคนได้ร่วมกันทำหน้าที่ผู้นำบุญอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันทำหน้าที่กันแบบไม่มีข้อแม้เงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นทำให้ในระยะเวลาเพียงไม่เท่าไหร่ก็สามารถสร้างมหาธรรมกายเจดีย์ขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างและในวันที่ 28 กรกฎาคม 2542 ก็เป็นวันที่เหล่าผู้นำบุญทุกท่านได้ร่วมกันฉลองความสำเร็จในการทำหน้าที่และสามารถประดิษฐานองค์พระธรรมกายประจำตัวบนมหาธรรมกายเจดีย์ได้สำเร็จแล้วถึง 200,000 องค์นับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าจะถึงวันนี้ข่าวการสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวแผ่ขยายออกไปทั่วทุกสารทิศเพราะหัวใจทุ่มเทเสียสละของยอดผู้นำบุญทุกคนต่างตั้งใจทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตรให้มหาชนทั้งหลายเข้าใจถึงอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ของการสร้างมหาเจดีย์อันสูงค่าสร้างแรงบันดาลใจให้คนนับล้านทั่วโลกเดินทางมาประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าถึงสันติสุขภายในภาพองค์พระธรรมกายประจำตัวสีทองอร่ามนับล้านองค์ที่เรียงรายเป็นวงรัศมีรายรอบมหาธรรมกายเจดีย์คือนิมิตหมายว่าอีกไม่นานวิชชาธรรมกายจะแผ่ขยายไปสู่ดวงใจมวลมนุษยชาติทั่วโลกอีกไม่นานมหาชนนับล้านจะหลั่งไหลมากราบไหว้บูชาพระมหาเจดีย์เพื่อแสวงหาสันติสุขภายในเมื่อนั้นสันติภาพอันแท้จริงจะบังเกิดขึ้น
คำว่าหนึ่งสู้ดีกว่าล้านถอยยังฝังแน่นอยู่ในดวงใจให้ผองเราก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยัง้งเมื่อวันแห่งความสำเร็จของมหาธรรมกายเจดีย์มาถึงเราจะมีแต่ความปิติมีแต่ความภาคภูมิใจถึงผลแห่งความทุ่มเทสร้างความดีอย่างไม่เสียดายโอกาสประกาศให้มนุษย์และเทวดาทั้งหลายได้รับรู้ว่าเราคือผู้หนึ่งที่พร้อมจะหลับตาลาโลกนี้ไปอย่างผู้ชนะมีชัยในศึกชิงภพที่ไม่มีวันกลับแพ้อีกนับจากวินาทีนี้และตลอดไปI had never seen any sedia look so beautiful and elegant before as the sedia in Wat Pratamakai. There are 300,000 of Buddha images which are placed around the outside of the sedia. The more I know about the sedia, the more joyful feeling I have, and I'm glad to be a part of this success too. May I also add that the amount that you mentioned did not take into account the 700,000 Buddha images that are to be enshrined on the inside of the Setia, making the final count 1 million Buddha images altogether. And each one of them could last over 1,000 years because they are made from very durable silicon bronze. The making of Pratamakkaya images are very important, and it also gives great opportunity to others to pay respect to our Buddha images, which have individual names inscribed on them. Yes, this is a wonderful opportunity for us to accrue great merit. Just think about it. By bowing once to the Satya, we're actually paying respect to 1 million Buddhas. It is such a wonderful action to do. If anyone does not have a Buddha image cast under your own name yet, you need to hurry up. The 22nd of this coming April is the last day of reserving the images. Do not wait until the last day, because only 300,000 images are available at this time. The donation will be closed once the total reaches 300,000, and you will miss an opportunity of a lifetime. So, for those of you who are interested, please contact your local representatives or call 6683-922-1199, or you can visit our website, worldwideweb.meditationforpeace.info. You can also contact Pratamakkaya Center in your own country.
นำประพาสุริยาแห่งธรรมช่างงามแสนปัตภีคือแดนแคว้นพิมานสัญลักษณ์ดวงธรรมงามเหนือความจรัญเพราะเป็นหัตถ์แห่งธรรมพระสัมมา ธรรมกายเจดีย์ปิ่นมณีนิรภัยนำสังคมล่องไปในสายกลางชื่นใจ ชื่นใจมอบพระธรรมกายให้แก่แผ่นดินมอบพระธรรมกายให้แก่แผ่นดิน Your comments and questions are always most welcome and can be sent to our address at www.meditationforpeace.info. So our time is up now for today. Yes, before we say goodbye to you, I have the teaching of the most venerable Luang Pa Thamachayo to leave with you. That goodness, once performed, we can recall it many times, and it would give us so much happiness every time. Please do not forget to train your mind at the center of your body at all times. Because our body center is the center of everything what happens in our lives. Try and you will know. See you again next week. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ